Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Dee ner yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kä ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ lɛr mi dee kɔn liŋ. Lɛr banɛ liŋ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir kiɛ Greater Upper Nile State, kam ja̱a̱ni kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuääri. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱r ni ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ kɔrɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ deny tin cɔal kɛ RSF, Rapid Support Force, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ attack jɛ kä Unity State, bä mi tɔt bä jɛ nöŋ yɛ kɛ kɔr lɛr kɛnɛ mɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jɛ dit kä Nuer Online TV channel, nhɔkä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der notification bell der jɛ tuany kä der subscribe. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n der channel der jɛ support kɛ jɛ. Banɛ wä kä mɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ ɛn täämɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Ko̱r cɛ loc thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ kä Ulaŋ kam ja̱a̱ni tin ci rɔ mat kɛɛl kɛ tɛ̈t. Ɛnɔ, ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛ la nɛy tin kɔn ti la deny ni ja̱a̱ni kɛɛl kɛ tɛ̈t ɛ la Agwelek Force kɛnɛ SSPDF kä Abishok Force tin kɔn in ten wi̱ni mi wa kɛn ti kɛn kä Baliet. Ɛ lo̱ la kɛn ku la no̱o̱ŋ ni reinforcement kiɛ deny ni tin kɔn la deny ja̱a̱ni kɔ bikɛ na bi na attack. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ thia̱a̱ŋ, ca kɛ joc thia̱a̱ŋ. Jiɛc ɛn bo̱r thia̱a̱ŋ, cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ, cɛ na cɛ kɛ joc ce̱tkɛ mëë ci kɔn ɛ liŋ. Ɛn juc ɛ ci kɛn kɛ joc kɛ jɛ cikɛ wä pek jɔk kɛ ɣöö ca kɛ joc pa̱ny, kɛ juc ɛ da̱a̱n ɛn ca joc kɛ jiɛc ɛn bo̱r. So jiɛc ɛn bo̱r thilɛ riɛk wëë kɛl, joc kɛn kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ la ja̱a̱ŋ. Mɛn bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ala nɛy ti kɔn in tekɛ tet ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri, Nuääri in kɔn tin tekɛ kä Malakal, kä nɛy ti kɔn in ja̱l kɛ ja̱a̱ŋ, tin go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛn Ulaŋ kiɛ Dɔma dee kɛn ɛ käp, kɛ ɣöö dee kɛn kubri dee kɛn kulɛ la̱t. Inɔ kɛ kɔrɛ dee kɛ kulɛ ben, dee kɛ base dee kɛn bi la̱t kä Ulaŋ kiɛ dee kɛn wä la̱t kä Nasir. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɛn bi cop kä Nasir, gua̱thdan dee kɛ base la̱t thi̱n ɛ Ulaŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn ɛ ci jiɛc ɛn bo̱r jɛ kulɛ lat ɛn ɣöö ŋuɛ̈n ɣöö bi na wä rum kɛ kɛ, tëëkɛ tactic ti yuɔ̱ɔ̱th kɛ nɛy tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ. Tactic in nhiam, ala kɛn go̱r kɛn ɛn ɣöö bi kɛn Nuääri, bi kɛn kɛ mak kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ, ɛ nyɔk mɛn dɔ̱diɛn go̱r kɛn ɣöö bi kɛn Nuääri, bi kɛn kɛ intimidate, kiɛ bi kɛn kɛ jur kɛ yio̱w, kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö tin lät kɛn kɛ, go̱r kɛn duɔ̱p ɣöö dee kɛ cop ala thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mi la yɛn a liŋ kä nɛy ti kɔn ti la Nuääri tin kɔn in ca kɔk kɛ yio̱w ɛn ɣöö jiökɛ naath ɛn ɣöö jiakɛ dee kä ɣöö wëë a wä kɛ rɛydun, kä a wä ni kä Nasir, ŋäc yɛn ɛmɛn da̱a̱n lät kɛnɛ. Ci kɛn diɛɛr kɛ lia̱a̱ da̱a̱n na̱k kɛ Nuääri rɛy wec kä Nasir kiɛ kä Ulaŋ kiɛ ɛn gua̱n tin kɔ̱kiɛn kɔn na̱k kɛ Nuääri thi̱n ɛ nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ mi bia ŋa̱c agɔaa. Ɛ nyɔk similar case bä mi ci tuɔɔk, ɛ mëë cia liŋ kä Mayom County, ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni Nuääri tin cɔal kɛ Tɛr Cuɔ̱ŋ ci kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn tin te kä Abiɛnɔm, ci kɛn wecdiɛn, ci kɛn ɛ däk, kä ci kɛn ɛ kɛp. Mɛn bia kulɛ liŋ thi̱n ɛn ɛmɔ, ja̱a̱ŋ bɛl kɛ rɔ̱diɛn. Tëëkɛ bɛl mi ca thop ɛ kɛn, ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin tekɛ riɛk kɛ deny tin la deny ja̱a̱ni, ala SSPDF tin te rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ala kɛn ɛ wa gua̱a̱th ëëdan ëë ci ŋuɛ̈ni Nuääri, ci kɛn ɣɔ̱k ti cop kɛ 300, ci kɛn kɛ wä pɛc kä ja̱a̱ŋ ti la ɣɔ̱kiɛn. Wa cu kɛn jiɛn kɛn deny ja̱a̱ni, ala SSPDF kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ dhuaariɛn, ala ŋuɛ̈nikiɛn, ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni, wa cu kɛn naath cu kɛn kɛ wä ambush, kiɛ cu kɛn kɛ wä nyuurikä. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk kɛ cäŋ yɛn nhiam, nɔmɔ tuɔɔk kɛ jiec la̱t ni kɛ nhiam. Cu kɛn nɔk ɛ tɔ̱, cu kɛn kɛ naŋ kä cu kɛn ŋuɛ̈ni Nuäär cu kɛn kɛ joc. Kɛ kɔrɛ, ɛnɔ, mi kula panɔni, cu ŋuɛ̈ni Nuäär cu rɔ̱diɛn wi̱c ji̱m kä cukɛ cu ben kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ, cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk. Jɛn kui̱n liŋ ɛn ɣöö ci kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn te kä Abiɛnɔm kɛɛl kɛ deny ni SSPDF, deny ni Kiir Mayardit, ci kɛn kɛ joc kɛn diaal rɛy wec kä ci kɛn headquarter duŋ Ruwɛŋ, ci kɛn ɛ kɛp. Ramdan la kuäär la commissioner duŋ ja̱a̱n nɔmɔ bä, cɛ jiɛɛn ca jɛ juɔc ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p, gua̱a̱th mi kui̱cɛ ɛn gua̱a̱th ɛmi. Kɛ ruacɛ dan cɛ lat ni ɣöö ci ŋuɛ̈ni Nuääri cikɛ ben, ala jiɛc ɛn bo̱r, ci kɛn wec ci kɛn ɛ kɛp. Ala bɛl dan ɛ thöp kɛ commissioner duŋ Mayom, jɛn bɛl ɛ deny ni bä deny tin kɔn ti la SSPDF, cɛ lat ɣöö kɛn tin kɔn tin kua conflict kua jɛ fuel, ɛn ɣöö ca kɛ läŋ ni kɛ nhiam ɛn ɣöö yɛn cua wä cua ŋuɛ̈ni Nuääri cua kɛ wä nyuurikä, cu kɛn ɛ lo̱k, ɛn Division 4 ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn kɔn ci wä, ɛn wi̱nɛ mi kɔ bi kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri bi kɛn kɛ wä nyuurikä. Mi ci kɛn kɛ wä nyuurikä mɔ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ti la hali Dinka, Cu kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn ŋuɛ̈ni bi kɛn kɛ moc kɛ riɛk. Ɛn wanɛ mɔ ɛ wa cua nɛy ti cop kɛ ŋuan cua kɛ näk kiɛ bäkɛl kä Ja̱a̱ŋ kɛ jɛ rɛy ko̱r ɛmɔ kɛ ji̱ buɔ̱ni. Duundɛ ɣöö ko̱r ëë pan ɛ ko̱r mi ci bɛ̈c ɛlɔ̱ŋ kä Ja̱a̱ŋ kä jɛn Abiɛnɔm. Ca nɛy ti ŋuan kä kɛ ti cop kɛ 22 kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ ɛ wa ca kɛ näk ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ kɛ ji̱ buɔ̱ni ti ŋuan dɔ̱ŋ cia thurkiɛn cia kɛ nɛn online kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Mɛn bia ŋa̱c ala kum Kiir Mayardit ci kɛn rɔ̱diɛn riali̱ kɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn ka attack ɛn gua̱a̱thdan ti kɛ thi̱n ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. So go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö Nuääri bi̱i̱diɛn bɛ ti cuŋkä. Nɛy ti kɔn ti tekä Mayom already ci kɛn ji̱ tɛ̈r in ci kɛn kɛ ŋa̱c. Anytime bi gua̱n tɛ̈r bɛ cop bä kä kɛ, bi kɛn yi̱k yiëth kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö ɛn täämɛ rɛy wec kä Greater Upper Nile State kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ, nyieeny nakä Ja̱a̱ŋ bä. So ɛn Kiir Mayardit mɛn cɛ rialikä ɛ jɛn bɛ nyieeny kɛ Nuääri ɛ lo̱ bɛ Nuääri bɛ kɛ jɔc raar. Cɔl kɛ Nuääri ni ɣöö kɛ terrorist group ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kɛn i̱ tin kɔn tëë ruac ɛnɔ. Cia liŋ kä Nuääri in kɔn ɛ a jur Kiir Mayardit kiɛ tin ca jɛ go̱r ni ɣöö dee kɛ Nuääri lɛt kä cɔl kɛ Nuääri ni ɣöö kɛ terrorist. Ɛn White Army thil ram kui̱c kɛ rɛy wec kä South Sudan, kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö kɛn i̱ ti gaŋ kɛn i̱ wec, gaŋ kɛn i̱ gaatkiɛn, gaŋ kɛn i̱ dhɔriɛn. Mi cikɛ demand ci kɛn lat ɛn ɣöö kumɛ go̱o̱nɛ ɣöö dee unified force dee jɛ nöŋ rɛy wec. Nɔmɔ cɛ kumɛ dee jakä ɣöö dee kɛn kɛ pen ɣöö dee kɛn nɛy tin kɔn tin la jiec ɛn ca lat ɣöö bi naath bikɛ gaŋ rɛy wec kä South Sudan ci kɛn dee pen ɣöö ku kɛn deploy. But kɛ ɣöö ɛn kum Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ nɛy ti kɔn tin la dec nikɛ, dee kɛn wec Greater Upper Nile State dee kɛn ɛ kɛp ala duɔ̱ɔ̱r mi nyuuth ɣöö dee kulɛ support kɛ cäŋɛdan wä kueny gui̱n wee ben. Ci kɛn go̱r nɔ bi kɛn ko̱r mɔ bi kɛn ɛ naŋ nhiam. Nɛmɛ ɛ jiɛndan ɛn lɛr rɔɔdɛ kiɛ mɛn ca lat mi go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Lɛr ɛn jɔak gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ kuɛn ɛ ta̱a̱dan ɛn ci RSF kiɛ Rapid Support Force ci kɛn Nuääri, ci kɛn ma̱a̱k kɛ jɛ rɛy wec kä Unity State kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lat. Wa kɛn ci kɛn wut mi cɔal kɛ Gatluak ci kɛn ɛ torture, kiɛ ci kɛn ɛ duäc kɛ duäc mi di̱i̱t. Wa wut cɔal i̱ Gatluak ɔ cɛ guic ɛn ɣöö derɛ nɛy tɔ̱tɔ̱, derɛ kɛ moc kɛ pi̱w kiɛ cɛ wä kä kɛ kɛn cikɛ ben kɛ thor biɛli wi̱i̱ gɛpɛ kä kiɛ gua̱a̱th ɛnan ti naath thi̱n. Ɛnɔ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ, wa cuɛ kɛ jiök ɛn ɣöö mocɛ kɛ pi̱w, cuɛ kɛ jiök ɛn ɣöö go̱r yɛn pi̱w cu nɛy tɔ̱ cɛ cu kɛp, kä cu kɛn ɛ torture. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ciekdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Wa kɛn ci kɛn mim tin kɔn la kɔakɛ, ci kɛn kɛ kɛp kɛn diaal, ca kɛ naŋ, ci kɛn kɛ naŋ wec ɛndan ɛn tekɛ thi̱n. Wa kɛn tekɛ ɛn wi̱nɛ mi ce̱tkɛ mëë cia liŋ ni pan kä jɛ ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn a dee kɛn kɛ ma̱a̱k kɛ ɣöö kɛn ca kɛ joc rɛy wec kä Khartoum kiɛ rɛy wec kä South, rɛy wec kä Sudan, ɛ kumɛ, kiɛ ɛ kumɛ duŋ Sudan ɛn di̱i̱t. Cia ŋa̱c ɛn ɣöö RSF kɛn i̱ ti kɔn ɛ a jur bä ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk. So nɛmɛ ɛ jɛn ɛndan ɛn tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛn banɛ tekɛ mal, banɛ lɛr dɔ̱diɛn mi bee banɛ jɛ lɛ liŋ kɛɛl. Bye bye.